Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn, dalam keuseumpatan nyoe, lôn tuan keumeung marit saboh nadam, nyang nadam nyoe adalah nadam naseuhat. Seumoga deungon nadam naseuhat nyoe, terutama bagi lôn tuan sendiri menjadi naseuhat dan kemudian kepada seluruh masyarakat dan kaum muslimin dan muslimat. Dua boh tamsilan sifeuet manusia nyang na lam donya nyoe. Keuban keuh tamsilan nyan, syedara lôn, umi dan ayah, mari geutanyoe ikuti saboh nadam nyang lôn tuan karang nyoe. Assalamualaikum warahmatullah, jaroe dua blah lôn beuet sigra. Lôn meubi saleuem ucab ngon babah, gantoe lôn langkah bak kawöm dumna. Putéh jambé kléng masak di cong bak, geupeugét rujak buleuen puasa. Akai ngon pié beusaban bijak, taduek ngon tajak peugét seumpuna. Na saboh rawi cuba lôn karang, lôn keuneuk peutrang saboh caritra tabiat ureuëng lam keuhidupan, dua tamsilan lôn ci boh makna. Nyang peurtama phon tamse boh mamplam, yoh putéh masam sampoe ngon muda. Óh watée pateun ka kureueng masam, óh masak rakan maméh lagoena. Nyoe kheueh ban potret lam keuhidupan, batat brok akai óh watée muda. Tayue u timu jijak u barat, tayue peuet coklat jak meu'en bola. Na cit nyang ladôm cok honda balap, na nyang meujukat dalam krueng cunda. Le nyang meuganggu dum masyarakat, jeuet keu tabiat di aneuëk muda. Teubrok-brok sifeuet lagée boh mamplam, hana kreueh ceukang watée ka tuha. Akai meu-ubah meunurot umu, dak tingkah laku beda óh tuha. Akai tan lé brok taát keu Tuhan, ka seuhat akai aneuëk pih ka na. Beulom ka tuha, ôk pih ka putéh, tan lé meulanggeh lagée yoh muda. Sifeuet keudua, hana pat pakék, dak meupok ngon grek hana soe peublah. Sifeuet paleng brok, meudrot meutré-tré, meusifeuet boh mé masam lagoena. Yoh watée putéh masam, muda pih masam, leubeh brat masam lom watée tuha. Hana tom maméh sampoe óh masak, dak pajoh yub bak payah pép mata. Beulangong beusoe ngon jroh keuripép, ngon tagun mandret tem kaleng saka. Dari lahé kon akai ka singét, ngon ié raminét geupeusa dua. Sifeuet meurusak peukaru gampông, dari ubit kon sampoe án tuha. Abéh dum beungéh di ureuëng gampông, na nyang meukaôi beuwabah buta. Syedara lôn, dua boh sifeuet nyan, sibrok-brok sifeuet geutanyoe adalah lagée sifeuet boh mamplam. Boh mamplam adalah masam watée phon, watée muda, jeuhet watée ka tuha, ka gét. Boh mamplam watée ka tuha, ka maméh, Watée masak meutamah mamèh. Namon nyang paleng brok, nyang hana pat pakék adalah ibarat sifeuet boh mé. Dari lahé batat brok akai, muda brok akai, tuha brok akai, sampoe maté meuninggai pih mantong dalam brok akai. Tameulakée geutanyoe hadirin, ma'asyiral muslimin, di mana pun anda berada, mudah-mudahan geutanyoe sibrok-brok sifeuet adalah lagée sifeuet boh plam. Idealnya sih, ideal jih geutanyoe beugét dari awai sampoe gét 'oh akhé. Mudah-mudahan Allah geubri keupada geutanyoe husnul khatimah, baik di peunghabisan. Mudah-mudahan geutanyoe tameulakée bak Allah, beugeuamphon dosa lé Allah Subhanahu wa Taala dan masuk dalam golongan ureuëng nyang meuiman dan ureuëng nyang bertakwa. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.